Entrevista cu pa informa bo den tur topico. Entrevista cu obhetividad ta nos mision y nos vision. Entrevista cu politica, farandula, actualidad. Entrevista cu honrando bo confiansa. Entrevista cu. Di tur un poko. Shonan, nos ta ei. Felis anochi for di Hulanda kinan. Stand by un rato asina i permití mi. Mi ta bezig den WhatsApp ta ku e programa pa mi kompartié pa un i tur. Ei. Mi tin un. Ok. Mi sinti ku mi ta tin un uh, Un di dos voice di mi mes ta zona ei, na mi wak ta na unda e ta. Feliz anochi. Bon nochi pa tur hende aki na Hulanda. Feliz merdia pa tur hende aya na Kòrsou. Ei, nos a logra pa nos ta live back riba di tur un poko. Nos a hasi algo otro ei. Di un of otro forma nos tabata hañando kontakto ku e página, pero nos a logra ku nos ta live back einan tambe. Ke men di nos ta kontento p'esei. Tantu ami komo Nos hendenan parti tékniko dje bou na Kòrsou i tabata bringa duru último dianan ku título un poko, no nos a logra keda kla ku e página ei tambe. Ke men i nan un ta wega i riba nan ta 97 mil followers tin den WhatsApp channel 18 mil followers ke men di no ta wega. Dus nos ta bek i bandanan tambe. Mi por switch bek ora bai na base ku ta entrevista ku. Awor mi ta manda riba WhatsApp. Den e kanal primer nos ta live ku Ruben Suriel. Nos ta ban papia di desaroyo di turismo i tambe desaroyonan den gueranan aktual. Nos tin hopi tempu sin kombersá ku Ruben online. Mi ta kere ku sigur ta un programa sumamente interesante. Mi tin ku bisa ku maña ta hasi un petishon, un dos petishon algun dia pasá despues ku el a traha un artíkulo ei sumamente interesante. Nan di ku mi, ey, wak Ruben su drechi pa kombersá kuné, pasobra lokual ku ta bin dilanti aki ta un kos hopi interesante pa pais Kòrsou. Anto manera mas aserk'é, sa promé ku mi a kaba di papia ya tabata kla kaba pa nos hasi un programa aun. Ta un di nos ekspertonan sigur respetá, anto ta un dulsura pa kombersá kuné. Saludo mi amigo Nelson Pierre. Nelson, sigun mi yega ora pa nos yama cierto hende a yora. Mi wak un rato asina ki nanan. Na mi wak sigur ku mi sa ke ta tende mi. Si Nelson a tende mi sigur awor aki. Nelson, awor aki ta ora pa nos yama cierto hende ayo mi ta kere. Feliz merdia pa bo na Colombia ya. Nos mester tene e grupo di Academia Generacion Nobo na un nivel haltu. Esnan ku no sa, nos tin un WhatsApp huntu ku Nelson Pierre. Kaminda mi tambe ta yud'é administrá e grupo di WhatsApp, anto un nivel hopi dushi. Ruben tambe ta partisipá den, hopi bia bo ta grei di mira kon nan ta nan ta challenge Ruben, hasi preguntanan dirigí na Ruben, tantu akademia komo filosofia. Anto mi ta gusta e level ei ku nos por mantené. Mi t'ei, mi t'ei, bin den pantaya aki, felis anochi un bes mas, akinan na Hulanda awor aki ta seis minuut pasá di shete, mientras ku na Kòrsou e ora ei ta seis minuut pasá di dos. Weer ta dushi na Hulanda, ma traha awe entre dia awe den un weer di Rondoi 13, 14, el a bai 16 un ora, awor ke ta na 13 trobe. Pero ifo, ta awor ke bira skur, ke mi enemiga sa, 10 minuut pasá ku mi a sinta kinan, ainda ta tin klaridat ifonan. Ke e weer dushi aki sigur ta hasi un diferensha enorme i un dulsura pa nos por hasi programa den e weer aki. Um, nos ta un poko awa sin e dianan aki, mañan mes mediodía tin un poko awa, pero mañan ku Dios ke, ami lo ta banda di Amsterdam rai pa Intertraffic. Mi ta bai un rato sin aki pa nos kombersá ku nos parlamentario tambe nos uh, mandatario ku ta um, for di Kòrsou. Wak kiko tin di balor agregá di Intertraffic pa Kòrsou. Ami mi ta kere mi ta reta Tur hende, mi ta un dje periodistanan ku mas a sabi di kritiká e biahenan di Intertraffic, anto mañan ku Dios ke mi ta bai ku un mente habrí pa mi por kòmbersá, dialogá, wak kiko realmente ta sali afó, pero mas ku klaro, ora mi file lokualnan ku nos ta haña mira mañan ku Dios ke, aki dos aña, ora tin Intertraffic trobe, mi por bin bèk ku nan, pone nan riba mesa i bisa, ey, esaki ta tin dos aña pasá. Unda ta awor aki? Esaki nos papia riba dje. Dikon nos no logr'é? Òf dikon kon nos si nos a logr'é? Na mi sali for dje punto di bista ei. Manera nos primer minister Gilmar Pisas ta trata na bisa prensa, sali for dje punto di bista positivo. Leuk. Um, na bai nos invitado di awe, nos ta ban kòmbersá riba turismo, um, desaroyo di turismo na Kòrsou. Nos ta den un un vibe positivo pa loke trata turismo, un vibe ku segun mi den añanan nobenta, 2000 a bedi nos papia hopi di dje i nos ta manera ku nos ta yeg'é segun mi, pero kon largu nos por want'é? Kiko nos a hasi den preparashon pa yega enanan? Kiko mas nos tin ku adaptá pa por sigui krese òf nos mester sigui krese überhaupt pa loke trata turismo? Ki efekto tin pa esnan ku ta biba den e komunidat? Un dje kos ku bo ta tene hopi ta bisa di dje, nos kareteranan e por wanta tantu outo asina, e por wanta tantu turista asina. Tur e kosnan aki ban kombersá ku Ruben Suriel. Ruben, felis anochi, kanta ku bo. Felis anochi, felis atardi na Kòrsou i ya, tur otro kaminda na mundu ku nan ta tende nos. Basta dia sin ta den bo programa. Sí, sigur. Un par di aña ku nos a kombersá. Um, Sí. Anto, e bek, anke mi ta miraba, manera mi bisa hoy, mi ta miraba den Academia Generacion Nobo y tambe den grupo di filosofia. Mi ta miraba activo. Danki pa bo contribucion. Paso mas, mi, mi ta kere hopi den laga hende lesa. Mas nos lesa, mas nos ta amplia nos conocimento. Mi hopi thanks pa bo, pa bo input den e gruponan aki di Nelson. Na ordu, na ordu semper. Sí. Sigur, sigur. Ruben, turismo na Kòrsou, e último desaroyonan aki resientemente abo a duna un un bon splikashon, un bon un bon a mi bisa, si splikashon e palabra ta, um riba e desaroyo aki. Bo por ban kuminsá ku un rato. Kon bo ta mira e desaroyo di último añanan di turismo na Kòrsou? Bon, turismo te añanan sinkuenta tabata wòrdu balotá haltu na Kòrsou, banda di nos refineria. Vooral esun di cruise turismo, e turismo di cruise te añanan 50, 60 a bai hopi bon. Anto caminda bo mes sa nan ta tin cu cera portanan di Spritzer en Fuhrmann, cu Gouden Beker, cu Can, paso e mericanonan ta tin basta Rolex pa trece pa bende cu nan. Pero a bini crisis di petroli, anto caminda e paisnan cu ta cu ta duna e materia prima cu ta crudo a haña cu nan di e ganancianan cu ta wordo haci e di e materia prima caminda e materia prima ta sali nan tin derecho di haña un pida mas grandi di e ganancia. Anto e ora ei a bin e crisis mundial, a lanta OPEC, anto kiko a pasa? Petroli, dus derivatonan di petroli ku ta diesel, marine fuel oil, a bira asina karu ku e cruise shipnan no por a bin Kòrsou mas pasobra ta tin un dia, un dia i mei ku tin ku gasta na diesel òf marine fuel pa yega Kòrsou. Anto no ta tin basta entrada for di e barconan y pa nan bini e tres islanan ABC. Ki aña esey tabata? Ki aña esey tabata cu nan a cuminsa bai? Esey nan tabata añanan 60 pa 70. Ok. Tambe bo ta tin na Shell, bo ta tin e problema di cu nos aña 30 y mei, caminda a dicidi cu ta outsource hopi cos cu no ta directamente tin te maken ku e refineria, pues tur e kosnan i nan a duna contractornan i undercontractornan na Shell, Anto hopi dje trahadónan ku tabata traha, laga nos bisa pa un florin pa ora, ora nan a bai e kontratistanan, nan mester a keda kontentu ku sinkuenta sènt pa ora. Nos a bin haña trinta di mei, etsetera, etsetera. I e ora ei tambe e turismo ya a ked kuminsá kai. Nan ta nos ta ta bisa e, e venezolanonan, está barato, dame dos. Um, tur e kosnan nos a bin haña, pero turismo a kai den otro. Nos haña e hotelnan, gobierno kumpra tur, anto einanan e kos a dòl kompleto. No Gobierno ta ta wak doño nada di den añanan turismo. 70, gobierno tabata doño di hotelnan na Kòrsou? Sí, tabatin un holding kaminda señor Page tabata direktor, mi kier sa. Anto gobièrnu a bira doño di tur hotel, anto asta restaurant manera Aerovista na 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 Hato ta gobièrnu tabata doño. Esaki a pone ku en ta tin efisiensia. Anto kosnan a kuminsá kambia eigenlijk den turismo ora gobièrnu a tuma un kurashi anto a bende Plaza Hotel ku Van der Valknan, anto nan a laga Van der Valk bini ku hulandesnan, paso manera ami ku bo sa Hulanda ta un dje paisnan den turismo di mas grandi na mundu, si kumi nan ta number dos na mundu den efisiensia i gewoon turista ku ta bin Hulanda pa pasa un bon tempu. Anto ya, un di un di e famanan mundial ta Haagse Hogeschool di Hotelvakschool ku tin fama mundial. Ya, nan a disidí e ora ei ku ta bin ku Van der Valk, Haagse Hogeschool, Hotel Haagse Hogeschool na Como ta yama? Kortijn a tuma e landhuis over y a cuminsa duna les den turismo. Anto a bin Van der Valk a bini, Plaza a bira completamente di trahador Hulandes. Pa despues antilianisa poco poco. Ke men, e antiyano, e yu Kòrsou ku ta drenta Van der Valk ta drenta den un laman di makamba, laga mi laga mi yam'é asina, kaminda e eigenlijk bai hinka e yu Kòrsou den un straitjacket pa ku ta asina ki ta hasi e trabou aki den un hotel hulandes. Anto esei tabata ta eigenlijk pa ami un ommedraai den e turismo ku nos a konosé, ku no tabata tin kalidat di servisio, el a para bira un manera di kalidat di servisio, anto poko poko Van der Valk a antianisá i e parti di organisashon i efisiensia di horeka hulandes a drenta na Kòrsou. Anto esei ta e fruta ku nos tin awor aki. Hopi di nos, hopi nos na Kòrsou tin bia tin alergia pa hulandesnan, pero e efisiensia ku nan tin den hasi nogoshi, hopi bia nos por siña hopi fo'i dje. Loke tin na Kòrsou hopi bia ku no ta bai bon ta ku gobièrnu no ta sòru pa e reglanan di wega den labor wòrdu kumplí kuné. Awor Ruben, um, um, por cierto, Nelson ta bisa ta um, Ben Rosheuvel tabata director di Curaçao Holding and Co. Tabata Sí. compañía tabata doño di hotel. Okay. Awor, Sí. um, ora bo bisa ku a antianisá Van der Valk, um, dat tin mas hotel tambe ku tin struktura aki den e tempo ei, ku, ku hulandesnan a tuma over en despues tiki tiki yunan di tera a pasa over, pasele over? No, mi ta kere, a Van der Valk tabata su so den su so, paso despues poko poko Yantil a wòrdu desaroyá. Sí, pero unda por ehempel, um, esun na Oranjestraat ei, na, na Pietermaai ei, unda e tabata e tempo ei? Um, Kua bo ta papia di dje? Hotel na, na Pietermaai ei, um, kaminda ku um, La Reina ta Avila? Avila, si. No, Av si, Sí. Avila, si. Bo, wa, No, Avila, Avila, ta na, Avila ta na Mambo, toch? No, no, Avila ta den Penstraat. Den Penstraat mi kwen ku sorry, Penstraat. Mi la, la, la Reina Beatrix tabata keda antes. Correcto, sí. Sí. E hotel ei, su desaroyo tambe tabata mesun kos asina aki, pasobra tambe ta un hotel ku nos a kustumbrá kuné, a mi bisa hulandes principalmente einan. Sí, segun mi ta un suizo, e guy original ta un suizo, un hende di Zwitserland, segun mi, of ta Sweden, un di nan. Anto, eigenlijk e tabata un isla su so den su so, en ta worry ku masha rond di dje, e tabata crea un ambiente einanan di, di, ja, bo bisa e elite hulandes ku tabata redelijk chikí e tempu ei ku mi nos ta papia di añanan setenta, ochenta. Hulanda, e, e, e presencia di Hulanda a baha hopi door dje antianisashon despues di seis nuebe. Ja. Ta awor aki atrobe ultimo diesinku, binti aña bo ta wak un presencia, un stempel hopi grandi tantu na Bapor Kibrá komo na Jan Thiel i awor aki bo tin tambe na Santa Marta ku bo ta bin haña hulandesnan ta pone un stempel, tambe e kuenta di stagiaire di hulandesnan ta bini akinanan i na bin Kòrsou, anto esei tambe a pone un sierto stempel pasobra nan tin ku bini pa hasi sierto trabou na un sierto manera. Awor, kon positivo e desaroyo aki ta pa ekonomia di Kòrsou òf kon no positivo e ta pa ekonomia di Kòrsou? Wak, bo tin ku wak e ta un e ta un problema bastante kompleho. Na sierto momento no ta tin e kreatividat na Kòrsou, nos a keda ku un nostalgia di petroli te awe mi ta wak masha hopi hende ta yora unda e petroli a keda, unda e petroli a keda, anto ya nos tin binti aña ku tur hende a kuri bai laga nos, pero ke tu bai nos ta keda hinka e tiki sèn ka sobra den refineria di Kòrsou ku yama Two Bays awor aki, ainda tin ñei pèkmen, ñei pèkmen ta kome e tiki sèn ka sobra ei den nan te ora e kaba kompletamente. Anto ya, no a limpia e lugá, nada un hasi, a keda blota piska i duna friends and family jobnan den e e den e e kuatershen kuarenta hektar ku tin einanan na propiedat di Yu Kòrsou, di pasobra di Kòrsou e lugá ta. Awor, E ora bo bisa. turismo ta kompliká paso nos haña nos, nos no, nos a keda pegá na e refineria gastando hopi energia tantu intelektual komo na plaka pa purba wak ki por hasi. Tanten e hulandesnan tabata traha riba e parti di hoteleria, dus esei tabata ontwikkel su mes. E problema di mas grandi ku nos ta tin, ku strukturalmente nos tin un loon, un minimum loon ku ta eigenlijk un slavenloon. Na seis nuebe, Stanley Brown ku su hendenan a sòru pa den un ratu i ora e minimum loon a a lanta, pero despues djei tur hende a bai un soño letárgiko i e minimum loon a keda tras, bisando ku ya, e ekonomia ta malu, e no por afford, etcetera, etcetera. Pero kiko a pasa? E materia prima number uno ku Kòrsou semper a a a excel den dje, ku tabata su human capital, slowly a bai atras, paso e minimum loon no ta bastante pa duna e yunan ku tin ku bin tuma e batuta over pa nan ta salú tantu na mente ke men ku nan desaroyo di nan sesu ta bon pasobra nan ta kome bon i tambe na kurpa pasobra hopi bia bo ta tende ke hopi yu Kòrsou ta demasiado chikí pa e edat ku nan tin pasobra no tin kuminda na kas anto tambe e kasnan no ta di un manera ku e ta promove e e human index, dus pa e hende ku ta bini ta mihó ku nan mama ku nan tata. Ami a lanta, mi tata tambe a lanta ku kada bes e generashon despues tin mas kos, tin su intelekto ta mihó usá pasobra e ta bai mihó skol, anto na final e ta gana mas. Dus por ehèmpel den mi famia kuater generashon kada bes tabata mihó, anto nos despues tres generashon di analfabet nos tur tres a bai un universidat. Mi ta kòrda mi tata ta bisa nos e kos ei ta un unicum ku den tres generashon un famia por sali di analfabetismo anto e siguiente e di dos o tres generashon ya kaba ta hbo ku wo. Pero esaki tabata un élite chikí di Kòrsou. Ta e seishen, sheteshen hende ku tabata bai middelbare school, ta nan tabata haña chèns di sigui desaroyá intelektualmente. E parti ku un tempu tabata hopi bon, ku tabata nos LTS i nos MTS, Dor ku poko poko manufakturashon i outomatisashon a sòru i mekanisashon a sòru ku e tipo di trabounan a bira ménos i ménos i ménos. Anterior te ku na sierto momento asta a kaduká e fama e famoso LTS ku su T-stroom, ku su MTS, bo por a Kore sigui kana, ami ta ta konosé hopi hende ka bai LTS, di LTS bai MTS, di MTS bai HTS, di HTS bai TH. Ami ta tin amigunan ku a hasi e koi mi generashon promé. Mi konosé hende, laga mi menshoná un nòmber gewoon, manera Robert Leañez por ehèmpel, a kana e kaminda ei. E kaminda di LTS bai TH na Delft. Bon, awe nos tin, nos tin un parlamentario tambe ku a kuminsá enanan, meneer Josepa tambe a kuminsá na LTS i i bai yega te na den den su ramo di abogasia, mi ke men di tambe tabata un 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 hende di rekonosé e parti pa loke ta trata desaroyo di estudio. Sí, Martes tambe ta un asina. Martes di e abogado. Sí. Tambe ta meskos. Pero nan ta uitzondering op de regel. E bulk grandi di yu Kòrsou no por desaroyá e talento ku Kreador a dun'é manera mester ta, pasobra e ta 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 restringí e e komo ta bisa koe E e tera fértil no tei pa e e e por lanta para. E ser humano tin nuebe, tin hende ta bisa shete, tin otro ta bisa nuebe talento, di kognitivo te na esunnan di imaginashon. Bo mester wak e mucha den su di te di di su sero pa su mi kier sa dies aña, bo tin ku wak ta kua dje talentonan e mucha ei ta ekselá den dje, anto e su skol tin ku karg'é, su hendenan tin ku karg'é, su school van de wijk, komo ta yama e kos ei, su sentronan di bario tin ku karga e kos ei pa e muchanan ei kana. Awor ki ta kontra biento i marea, bo ta bin haña den e parti motoriko, ku ta e parti di futbòl ku beisbòl, bo ta haña uitschieters. Pero, pero ki aña e kos aki a a kambia? Den den ochenta, den nobenta, den 2000? Paso um si mi kòrda mi tempu di bai skol ochenta, um mi ta bisa ku mi tabata hopi sabí, absolutamente ku no, pero mi mi ta konsiderá ku mi ta dominá mi materianan di skol redelijk bon. Awor kisas pasobra ami ta tin e suerte ku na skol básiko mi tanta tabata mi hof di skol. Mi tata polis, tata defunto polis, mi tanta mi hof di skol, Carla de Lanoy, ke men di outomátikamente e koi mester kana bon. Pasobra si manera un kos ta kana un tiki den banda, telefòn ku e yama kas òf bo ta na kas di tantu wikènt òf nan saka bo wikènt. Pero ki aña bo ta konsiderá ku e aña, e tempu ei nos enseñansa a kai atras? Bon, ese ami ta wak ku ora nos a adoptá Mammoetwet, djeinanan nos a pèrdè un tiki strea di nòrt, kombiná ku un overénfasis, ami ta yam'é un overénfasis, riba ku papiamentu mester bai skol. Hopi hende ta kere ku ami no ta haña papiamentu importante. Ami a skibi pa malu semper mi tin miles di artíkulo na papiamentu. Tur hende a bisa mi semper, Ruben, pakiko bo no ta skibi kon aki na ingles? Pasobra bo por publiká nan, bo por traha plaka, etcetera, etcetera. Mi di, no, Ami e loke ta ekonomia ku finansas ami ke hasié na papiamentu. Pero ami semper a bisa ta hopi importante lenganan. Pasobra ni maske mi ta super orguyoso riba mi papiamentu, mi sa ku mi papiamentu tin limite ora mi tin ku bai hbo ku WO. Anteori mi mester tin otro lenga pa mi por sigui kana fásil si mi tin ku bai Merka òf si mi tin ku bai Costa Rica òf si mi tin ku bai Hulanda. Dus mi mester tin un bon base hulandes, un bon base ingles òf un bon base spañó, depende unda lo mi ke sigui bai. I esei ta polítika di bo pais tin ku hasi esei. Te ku mi, seka mi generashon tabata depende bo koló polítiko bo por a bai afó. Ma tende koi. Dus depende ken a gana, ku bo ta nashonal o ta demokrat, bo ta tin chèns di haña un beurs pa bai afó. Despues mi òf den mi temporada e kos a wòrdu demokratisá kaminda tur hende ku en prinsipio kaba su havo òf su vwo tabata tin un garantia ke por sigui un hogere beroepsopleiding òf por sigui bai universidat. Pero esei ta último diesinku, binti aña ku e kos ei a wòrdu demokratisá. Promé esei ta paternalismo e tata. Oké, paña nan un rato asina. Loke ami ta sinti falta inmensamente di dje, komo ku nos tin ku krea un komunidat, komo ku nos tin ku forma, no, ane por ehèmpel, dos siman pasá djabièrnè mi tabata entrevistando Minister Hato, ku ta Minister BPD tambe awor aki, ta ta bisa mi ku nos tin hopi tiki òf nos tin hopi nesesidat di hende den management i middle management na Kòrsou. Bo ta haña hopi hende ta solisitá pa Puestonan mas abou, puestonan mas ariba, ménos hende ta solisitá. Awor, loke ami ta sinti falta di dje pa binti aña largu kaba, anto e ehèmpel ku mi ta kohe semper, mi ta bolbe ku e ehèmpel aki shonnan, mi a yega bai entrevistá presidente di SITEC un tempu, djeskuater, mi djeskuater, djestres, mi no ta kòrda awor aki, anto e tabata reklamá ku no tin dosente di gimnasio. Ami di kuné den entrevista, pero Pasobra tur hende a kuminsá bai ku penshun. Mi di kuné, pero si bosnan tabata sa fo'i sinku aña pasá ku bosnan tin por ehèmpel binti miembro ta bai ku penshun, dikon bosan no trèk aan de bèl moda ku esei ta kana yega na por ehèmpel un SSC kaminda bo ta konsehá mucha, ey nos tin mester dosente di gimnasio, ey nos tin mester accountant, ey nos tin mester manera awor ta pidi data analyst. Segun ami nos falta e organisashon ey den nos den nos den nos komunidat pa bisa eksaktamente kiko nos tin mester anto stimulá nos hóbennan pa bai studia e kos i pa nan bin bèk òf mi ta robes? Bo no ta robes, ta asina mester ta, pero e kos ei mester bin djariba ku koperashon di base abou. Mi ta kòrda segun mi ta Van der Hoeve ku Betrian aki a bin ku Vishon Kòrsou. E kos ei despues el a yama den un tiki mal fama, pero e ideanan ei tabata super bon. Ku bo ta kue tur hende huntu, anto na sierto momento bo ta bisa ta e direkshon aki mi ta bai. Bo ta wak e un tiki na Aruba. Na Aruba nan a kue sierto plannan grandi, anto ken ku bin sinta ta e plan ei ta kue tene. No por benta e plan afó anto bin ku un kos nobo. No, e plan ei t'ei solamente avp ta haña mas aksento den, laga nos bisa, e tres proyektonan aki, anto ta bini mep un ratu, anto otro. Pero tur hende tabata keda tene nan mes na e plan maestro ku ta tin. Anto ta den e plan ei bo tabata schuif komo partido polítiko e aksentnan. Seka nos ta enteramente otro. Nos ta kasi manera Merka awor aki. Pero nos no ta kere Merka siñ'é fo'i nos. Asina un un nobo drenta ta kue tur kos benta afó, no tin ni overdracht. Sí. Asina e kos ta na Kòrsou. Mi ta splika bo. Sí. Laga mi bis'é so ya ta hopi aña kaba. Na un sierto momento mi a bira presidente komisario di Aqualectra. Ki aña esei tabata? Esun mi ta kòrda for mi kabes. Mi o tempu di di Nelson Pierre tabata nan el a bira minister di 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 energia etcetera etcetera. Mi ta kòrda aña Dos mil tres aña pasá ne ori. Sí, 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 basta aña pasá. M'a keda un aña. Despues djei gobierno a kai, m'a sali. Nunca presidente comisario den un situacion cu tabata basta vervelu cu Mirand cu etcetera etcetera bo sa nunca un ta tin overdracht di mi como presidente comisario pa e presidente comisario nobo. Wow. Ma yama un bia, si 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 nos tin cu haci un bia, te awe, binti pico aña despues. I asina nos ta deal na Kòrsou ku kosnan enormemente grandi i no tin un pensamentu global ki nos tin ku hasi. Nos a keda ku e pensamentu i mayoria di nos gobernantenan ainda tin e idea, e konsepto di ekonomianan di diesnuebe sinkuenta. Sí, sí. Kaminda naturalesa ta un kos di usa i habusa. Pero bo sa, bo sa mi tin, mi tin, na, mi ta kere, mi ta comprende e punto ku bo splika i bo experiencia di, di como president commissaris. Laga mi bisa bo asina, mi ta papia ku diferente di esnan un poko mas jong den politica awor aki, anto tin hopi di nan, awe mi papia kasi 45 minuut, na mi wak, mi ta calcula ku un parlamentario, um, basta laga ku un parlamentario be. Um, nan intenshon hopi bia ta bon, nan, nan ta drenta ku, ku gana di mira kosnan otro, gana di kambia kosnan, gana di mira desaroyo, gana di usa naturalesa. Por ehempel, nos a papia over, awe over di lus, posibel lusnan di kaya kesenan. Pero e struktura di gobernashon ta asina di tal forma hinká den otro ku nan no ta haña espasio pa bisa, ey, ban hasi esaki otro manera. Nan ta bai kai outomátikamente den e den e e molina di binti, trinta aña pasá ey, anto nan ta bai nan ta haña nan tin ku sigui bai meskos atrobe ori. Segun mi nan einan nos ta pegá. Ya, nos ta pegá einan i no tin un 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 hende ku ta pa push'ele, un Gandhi Of mi sa, hasta un Obama style asina aki ku bo ta haña, ni maske ta un ratu tur hende ta kana su tras, of e hòmber di Singapur ei, kaminda tur hende ta kana un ratu su tras. Aki kada un hende ta un isla riba su mes, Sí, e koi, anto sí, sí. sí, ta ami tin tur wijsheid en pacht i tur sobrá hende no ta sirbi. I, i, i nan no ke ni lesa loke a wòrdu hasí promé. Anto e ora ei ki bo ta haña ta e ámtenarnan ta disidí ki tin ku sosodé. Anto den e ámtenarei tambe ta un sorto di wildgroei. Wak tempu mi ten, mi tambe tabata ámtenar, tabata tin kursonan ku bo ta tin ku bai. Ke men na sierto momento bo ta drenta berde berde ku ku un diploma básiko di havo of of HBS tempi mi tin anto of of mulo anto bo ta tin ku bai kurso adjunct commies, klerkopleiding, referendario mi sa mi ta kòrda ta un tres kuater di e kosnan ei. Anto eidena nan ta bisa bo ta kiko nan ta verwagt di e ambtenaar. Awor ki esei no ta asina mas. Basta tempu mi ntende nada dje kosnan ei. Bo tin bestuurskunde. Mi ta kere na universidat tin bestuurskunde. Tin bedrijfskunde i bestuurskunde. Bestuurskunde ta kon ta kon ta bestuur un pais, kon ta maneha un pais. Pero bo ta tende e muchanan ku kaba e kos ei. I por ta asta bai doktorá òf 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 buska nan komo ta yama e kos awor nan ta yama e kos otro. Ta dokter Handes tin un otro bachelor ku master. Bo ta bai ambtenaar no? O gobierno bisa ni semper manda nan tipo di cursonan. Partido politico no ta forma ainda na mas. Tampoco. Esei tambe tampoco. Exactamente, bo ta tin democrat, bo ta tin nacional y par y man. Tu cuater ta bo ta tin cu sinta den banki siña kita politica. Sí. E koe un tei mas. Awor aki ta culto di hende tin. Tur hende ta rond di un hende. Mesco tur hende ta rond di Trump. E, e partido republicano ta conta mas. E, y na Kòrsou ta mesun kos. Ta un culto tin tra rond di un hende. Hende y no tei mas, e ko ta kai den otro. Korekto, korekto. Enton esei, esei ta reflehá bèk tambe wòrdu aki den e nivel di komunidat ku nos tin. Paso, um, um, sin ke Mi ta kere parlamento ta democracia, ta nifica cu tur hende mester por drenta ideanan, pero mi ta verwacht ora un hende drenta e mester por lesa un ley, e mester por sa kico ta diferencia, calcu algo un tiki huridico, ami no ta hurista, pero mi ta busca pa lesa, mi ta busca pa sa, mi ta, ma, ma sinta den cierto bankinan pa mi sa, pa mi ta caminda mi ta. Anto mi ta sinti falta di esey caminda cu partidonan ta organisa cursonan of of encuentronan tanto miembro como no miembro pa forma hende. Awor aki nos ta wak un hende popular, anto pe coge voto, anto e bai dilanti numa. Anto e hende ei ta bay bots ke ambtenaar. Anto hopi bia pa evita e botsing ei, nos ta ban duna e ambtenaar locual ke pidi, pasobra e ambtenaar sa mas ku mi. Ja, exactamente. Anto e ta den un bigger picture. E ta den un cos mas grandi. No tin e partidonan, no tin institutonan. Ja, nos ta un tiki chikí. Pero ami semper a bisa nos mester, nos mester pega na un mericano of un venezolano of un un hulandes. Ami lo keda mas cerca di cas hulandes, caminda nos ta bisa, ok, Democrat bijvoorbeeld ta tin afinisashon, afinidat ku tal partido na Hulanda. Anto nan ta sera, anto nan ta hasi uso dje institutonan dje partido nan ei ku ta think tank nan dje partidonan. Sí, sí. Nos no tin e kos ei. Pero Ma partidonan hopi ke bai awendia bek Kòrsou tòg no tin pasobra think awor tank ki nos ta nos ta papia hopi abstract, nos ta bin pa papia e parti di turismo, Turismo, sí. anto nos a keda pegá ku e minimumloon no ta bastante pa un mama ku dos yu por wòrdu desaroyá na un manera responsabel, humanamente responsabel. Kiko turismo a bin hasi? Rònt mundu turismo no ta no tin un un high payback, esei ta rònt mundu. ta low wages, anto si bo minimum loon ta mucho abou, Sí. eigenlijk loke bo ta hasi den bo pais, bo ta krea mas pobresa. Paso mas hende tin taña trabou, pero e base di belasting no ta basta pa por yuda nan ku sociale woning. Paso e salario ke tin, e no por afford un kas si e ta un mama ku dos yu, paso Centraal Bureau van Statistiek a disidí awor aki pa nos ta bai pragmátiko, esei ta e modèl family na Kòrsou, un mama ku dos yu. Un mama ku dos yu ku 2100 florin e no ta keda kla pa e duna e mucha e kuminda drechi, un kaminda p'e studia, un bon bario, etcetera, etcetera. No tin naschoolse opvang drechi den e bario, ta boi palu tin ku sinta, etcetera, etcetera. Ya, loke loke e e parti humano no ta wòrdu hasí, pasobra bo tin e parti kognitivo na skol, anto despues skol eigenlijk bo mester tin e desaroyo dje parti no kognitivo, ku ta wegi bala, bisa deporte, e parti motori motoriko, e parti musikal, e parti di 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 otro kreatividatnan ku por tin. Ei e barionan mester kue e mucha huntu ku polisnan sosial i opbouwwerkers. Anto traha riba zelfredzaamheid di bo pueblo. Ante ora bo ta bin haña atrobe e kos ku nos a bin haña di diesocho sinkuenta bai ku e diesnuebe sesenta, kaminda tres generashon kada bes e hende a bin ongeletterd for di Madeira, su yu si a bai skol, Cabo Mulo of un HBS, anto su yu cu a caba Mulo, su yunan si a bira accountant, a bira etcetera etcetera. Ma cu e portugues, pero bo por hacié pa yu Corsou, bo por hacié pa tur otro. Shell si a wak e, pero el a wak e pa su nogoshi. Dus tempo cu ta tin 12,000 hende ta traha na Shell, tabata tin gaarkeukens na Suffisant. Paso Sheldy ta dos manera tin. Mi ta paga muchu tiki sen na salaris, ki mi ta haña mi ke su yunan bin traha seka mi. Pero si su yunan ta ondervoed, mi poli tin ku bira grandi. Paso mi ta ñami ku hende malu konstantemente, hende preshon altu, obesitas, kon yama e otro kos ei, suku, etsetera, etsetera. Kiko e tata hasi? E tata tabata pasa na Sufisant, e barak grandinan ei, pasa kon, laga mi a ñami asina aki, bai ku su kos, ku anto ku sankocho aden, kaminda ta Shell ta duna e kuminda ei pa henter e famia. Ja, ja, mi ta comprende. Awor, si nos, si nos bini bek n'e turismo actual, Ruben, um, kiko nos mester hasi, por ehempel, si nos ta ricibiendo un avalancha di turista, nos ta contento cu turismo ta crece, e ta nos pilar economico awor aki, paso no tin e refineria mas, pero en realidad e pais no a prepara pa e avalancha di turista aki. E no a prepará p'e i e ta bezig pa loko. E ora i loke e ta hasiendo awor aki ta krea mas pobresa, pasobra na sierto momento gobièrnu lo tin ku laga trahadónan drenta, pero gobièrnu ni e dunadó di trabou no ta sinti su mes responsabel pa kas pa estranheronan ei por biba den. Anterior aki bo ta haña prijsnan, bo ta haña huisjesmelkers ku tur sorti kos, huntu kuné bo ta bin haña ku e turismo ku tin bed and breakfast ta den awor aki, ku hendenan ku hopi kapital ta kumpra tur e kasnan di pueblo i ta hasi nan bed and breakfast. Sí. Sí. Ta drenta tur e, tur e, tur e, tur e kasnan kaminda sierto hende a bai Hulanda, bai otro kaminda pa bai buska un mihó porvenir. Hendenan ku plaka ta kumpra e kasnan ei den Dominguito etcetera etcetera i ta traha bed and breakfast ku nan. E trahadó no ta haña chèns den e tipo di kasnan ei. Ke men nos ta kreando un industria di pobresa. Ami ku Nelson Pierre a yega skibi hopi artíkulo, promé nos a yama e kos Profetanan di Maldat, i un otro artíkulo hopi grandi ku nos tabata teni tabata ta Industria di Pobresa. Pasobra si bo keda tene bo produkshon abou, salarisnan muchu abou, bo materia prima, e diamante ku bo tini, ku ta bo hendenan, dor di chok'é i ten'é onder voet, bo ta haña e SVB ta bira karísimo. Pero nos no yega nan kaba. Einan nos ta awor aki, einan nos ta awor. Si, nan bisa, nos a yega nan kaba awor. Kiko nos tin ku bai hasi pa nos bolte bai bek kaminda nos ta supos di ta òf kaminda ku nos no nos a mis e e boat einan na moda di papia. Kiko nos tin ku bai hasi awor? Loke ami a bisa mi segun mi par a hink'é un poko den su programa. Wak, si bo bai sa ke doño di trabou, Anto bo bis'ele ku e tin ku bai paga, e tin ku duna e e salarisnan tin ku subi bai bira pa un mama ku dos yu, e tin ku bai bira 2600, Sí. en ta bai. Loke tin di hasi, mi ta bisa e waste ku tin den nos gobièrnunan, e waste ei bo ta kit'ele. Anto bo ta bai hink'é den bo barionan. Kaminda bo ta bai wak ku e yu di e trahadó di 2000 florin ei, e ta bai haña un servisio den bario pa su yunan di ongeveer seishent florin pa luna. Kiko e ta? Naschoolse opvang, instrumentnan di muziek den e, kon yama e kosnan? Den e ba, kon ta bisa den e sentronan di bario. Bario, ok. Toneel, pintura, muziek, etcetera, etcetera, i e parti kognitivo si mester huiswerkbegeleiding, anteor ei den shete pa ocho aña bo por traha riba pone hende bira mas produktivo den su trabou. Anto pa kòrta loke normalmente den sosiologia, Nelson Pierre por bisa esei, un kos asina normal ta duma dos generashon. Bijvoorbeeld den mi famia ta tuma dos generashon. Bo por hasié mas kòrtiku dor di bisa e mama ku dos yu ei wak aki, mi no por duna bo e 2600 di florin bo mester. Bo ta keda gana e 2100, pero bo yunan ta wòrdu garantisá ku den bario te ku seis or nos ta tene bezig. Anto polisnan sosial, laga nos bisa polisnan di 55 bai ku e 65, e polisnan ei bo no ta laga nan traha duru mas, bo ta bisa nan drenta bario, duna nan un kurso chikitu di social werker, anto bo tin e rèspèt dje uniform, anto bo ta kana den bario, anto bo ta traha bo rapòrtnan, anto bo ta duna sosiale zaken kaminda bo ta wak ku tin famianan desfunshonal, anto poko poko ta kuye nan, anto ta pone nan riba e kaminda pasobra e kos ta ku bo tin ku Sòru pa e yu. Ta e yu ta e futuro. E mama ku ta diabétiko, ku ta obesitas, etsetera, etsetera, bo por bai hinka masha hopi sèn den dje. I mi no ta bisa bo tin ku neglish'é. Bo tin ku dun'é e kuido ku e mester. Pero bo tin ku bai garantisá ku su yunan ta bin kai den e trampa ei. Awor, awor, bo, bo ta, bo ta, bo ta bai kaba riba e hende, no, kual ta interesante i import, esun di mas importante. Pero bo sa, mi ta con ehempel cu Hulanda kinan Ruben. Um, si bo mira bon, diferente retondo na Hulanda, mi ta con totalmente algo totalmente otro. Bo ta haña, ora bo yega na retondo, bo ta haña un bòchi di un kompania um, um na e retondo di nan pone. Esei ta inserá ku e kompania ei ta invertí den mantené e retondo ei, su mata, su, su, su parti, infrastruktura, tur kos. E kompania ta hasi el'e. Anto mi ta sinti falta, ora mi ta bai ku e bigger picture, mi ta sinti falta den su totalidat na Kòrsou, kaminda ku komersio ta hinka sèn no solamente den den hasi negoshi, pero ta hinka sèn den yuda e desaroyo di e pais, yuda e desaroyo di e hende. Ma Esei mi ta sinti. atrobe nos nos no a nos a hasié, pero nos no ta hasié struktural. E tin Fatum segun mi a sponsor e e e cruzada na Karel Doormanweg bai ku e kon yama e lugar ei Kaskoraweg segun no no Kaskoraweg Snipweg un tin un roton un koma den un rotonde ei na na kaminda Paps Capriles tabata biba Esei segun mi ta fatum tine. Ok. Anto bo tin e tempo ei bo ta tin e rotondo dilanti di SDK. Esei tabata uh, segun mi refineria ta ta mantene. Ok, ok. Anto ta tin mucho homber di brievengat ku ta tene limpi uh, gratuitamente hopi aña. No, e ta interesante pa wak. Pero e koi mester wòrdu hasi strukturalmente. Bo ta komprendé, Gravier? Juist, juist. Bo mes sa, ami a wòrdu aki pa pa motibunan di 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 médiko mi ta hopi na Hulanda. Wak, dos siman pasá kaminda mi ta biba aki, nan a pasa. Bo ta wak nan a kòrta tur mata. Nan a kuminsá limpia. Lenton ta ninti drenta ainda, pero tin un skema. Tin un skema ku tin. Kaminda mi tin aki. Tin gruponan di vrijwilligers ku ta sòru pa den den herfst ora blachinan ta kai, tin seis shete hende di e apartamentonan ta bin abou pa limpia e koi pa e apartamentonan pa e e e parkeerplaats keda limpio. Ta gobièrnu ta hasié. Ora tin ku shufflementu di sneu tambe ta nos ku nos ta hasi e kona ei. Sí, sí. E e parti ei tambe a kai. Mi konosé mi abuelanan aki tabata limpia dilanti nan kurai kas. Un ta imposibel inju por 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 bira grandi pasobra e mi mi abuela tabata un be pa siman ta ta limpia limpia dilanti su kas pafó no paden pafó. Sí, korekto. Sí, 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 sí. Sí, sí, but, pero ya, e ta, Awor, pa nos bai nos, bek den kuenta di ekonomia, ujú. loke ta importante ku nos a keda pegá di añanan 50, loke mester sosodé ta ku nos mester wak ekonomia komo un parti sibernétiko. E ta fit den otro. Atrobe nos ta tende sierto hendenan ta papia di sierto konseptonan, por ehèmpel nos ta tende di orange economy. Mi ta kòrda Tico Vos a trese kuent di orange economy. Ta kon e koi ta. Ta tin blue economy ku na sierto momento segun mi Suzy Reuman di pen a kue blue economy tene. Anto despues bo ta tin donut economy ku ta segun mi Sharon Isenia tabata un di esunnan ka pusha e kos ei komo planoloog. Pero nos gobiernonan no a kue nada dje konseptonan tene. Tur e hotelnan ku ta lanta, ku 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 resortnan ku ta lanta ta pa loko, ta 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 kibra seru, ta ta kue dia bas, te awe kon yama e lugá ei Pretu, kon yama banda di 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 banda di Fuik nan ei, Dam Pretu, ta un problema, seis shete aña kaba, un por limpia e lugá, ta sigui basha porkeria. Sí. Pero eso no, eso no, eso, eso tambe, ¿cuánto años? Nos in dos décadas, nos in dos décadas ta, ta reclamar ku, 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 ku truck ta bij los, e nanan, e, e, e fecali ta bij den la man, piscador, No ta fecal, Gravier, no ta fecalia. Ora e tin fecalia, tiende ta horta shot basha químico den noordkant. Sí. E barkunan di turista, e awa ku no por wòrdu resiklá niun manera mas, ku ta tóksiko del demoño, ta kobra e barkunan un chipi chipi, mi ta kere sa ta Selikor ta hasi ele, anto ta kue di zuidkant bai bash'é den noordkant. Ke men e e e kompanianan di barku ta sòru pa no bent'é den awa di laman. Anto Selikor ta kue e ko sushi ei ku no tin mag di benta den laman, kuri dies kilometer bai bent'é na Noordkant. Sí. Sí, sí. Tin kos, tin kos, entonces e koi tin, e koi tin dos dékada tumando lugá, entonces mi ta bisa bo te hasta, por ehempel, ten ku ami ta na korant, ora bo no tin notisia, kos ta ketu, bo sa ku bo ta kore bai, bo ta kore bai pa traha airport di banda nai, bo ta haña un piskadó man na kabes, pasobra tin un barko ta basha, un, un truck ta bashando kos den laman i nan nan kaminda nan tin ku piska. Mi ta un kos ku anto nos, nos, Exactamente. nos no por solushoné e kos, pero ban Pero bèk un wak ratu, ban. tin, Gravier, den e turismo ei, bo tin ku wak e kosnan ei. Pasobra si bo tin ku bai papia ku bo ke haña un miyon turista na Kòrsou, ta un miyon hende ta hasi number un ku number dos tur dia. Sí. Bo mester tin masha hopi awa. Pasobra e nanay ta baña dos tres be pa dia. T'esei nan a bin hasi, drenta awa salu, limpia. Bo tin ku wak bo koralnan. Si bo suntan lotion ta, ta, kon yama e kos ei? Bo suntan lotion ta tóksiko, bo tin ku prohibié na Kòrsou ku no por import'é. Bo sa ta tin un raport ku a yega di sali ku nunka ta tin mag di bai den publisidat, mi ta traha pa un instansha tempu ei, anto tabata mustra por ehempel nan a hasi algun tèst na un laman hopi konosí na Kòrsou kaminda ku. A bin saka afó ku e awa einan ta mal kontaminá òf sierto parti di awa ta kontaminá pasobra ta E awa, no, droga. n ta eiso Carmabi a traha e rapòrti. Once in a while mi ta wak solamente e mapa ta wòrdu pone. No loke ta tin na teksto rondó di dje. Paso mitar di di nos bahianan no ta apto pa landa den. Mitar, Gravier. Unda e shushi ta wòrdu bashá awor aki ka pone e pipa na kon yama e koi na Parasasa ei riba ke ta yega Klein Hofje. Ta manera un kos sekreto. Pero tin un kos ku yama Piscadera Bay, tòg? Korekto. Tin e hotel einanan. Korekto. Tin e restaurante einanan. Korekto, si. Si. Ta unda e awa ei ta bai? Pasobra ta Klein Hofje ta einan, tòg? I Klein Hofje no ta funshonando pasobra kontratistanan a benta sement den e aparatonan ku EEG a a regalá òf a fia nos sèn p'e. Anto mi sa ta ki a pasa un bia ku ta tin un momento kontratistanan a yena tur e kona ei ku sement, ya tin ku bolbe saka sèn i traha henter e koi di nobo. Einan nos ta. Tur politico a corta maishi den e cosi. E cosi. Mi ke switch cu bo rapidamente, so un ora yega asina aki, mi ke switch cu bo toch Ai, riba ai, ai. e situacion di, di, di um, gueranan cu tin actualmente. Por cierto, keda pendiente, pasobra papiando asina aki, mi a, nan mi bisa bo manera cu ami cu bo lo por bisele. M'a duna Nelson opdracht pa atendé su computer p'e start bek ku programa. Anto m'a bis'é ku abo mester su promé invitado. M'a duna e hasta nomber awor aki. Sinta aki sinta aki m'a saka e nomber p'e tur kos kaba. E tine awor, numa el a el a benta bala bek den mi skochi di ku mi mañana nos ta check e computer huntu. Ku mi ami di ku sinta aki na Hulanda, mas computer aya na Colombia p'e. El a bent'é bek riba mi manera semper. Pero no ta nada. P'esei nos ta amigu. Sí, sí, sí. Nos mester ta flexibel. Sí, e situacion di gueranan, ki efecto esei tin pa Kòrsou? E gueranan ei ta enormemente grandi. Anto mi no ta ripará ku gobièrnu ta pone peritosnan den nos mes gobièrnu pa sa ki ta pasa. Mi no ta bisa ku nos por hasi nada, pero bo mester tin analistanan den bo gobièrnu pa por bisa bo, hepa, si Merka hasi tal kos, Hulanda ta bai reakshoná di tal manera, Rusia ta kiko kiko, pa bo sa unda abo ta posishoná, anto pa bo sa abo ta e rabu dje leon hulandes, por ehèmpel, bo ta e rabu, Abo ta esun ku ta ku tin ku waya muskita, laga nos yam'ele, pero bo sa ku bo ta parti dje leon ei, i si aweró un koma grandi ku e leon ta bin riba bo, bo mester sa ku e ta biniendo riba bo, ni maske bo ta e e rabu. Anto esei nos no tin. E gai ku a pasa aki, no kon yam'ele, ku na ku e No, esun, esun ku nan di ka gana Nobel Prijs i ka pasa via Kòrsou bai, bai otro E kaminda. señora, señora Maria Sí, e señora, wak mi pera, Machado. Machado, sí. E señora Machado. E kon ei ta pasa gewoon rond di nos, paso ki a pasa, niun hende no ta konfia nos, nos VNA, of nan yama VNA, yama mas, VDC. VDC, niun hende no ta konfia foi tempu ku, ku, ku Schotten a kecha baina ku nos VNA. Hulanda tur hende ta pasa rond di nos i nan ta usa nos. I esei ta un dje problemanan ku nos tin. Ja. No tin hende spesialisá. Ami tempu mi ta na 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 Banko Sentral, mi tabata parti mitar di mi dia mi ta tin ku hasi esei. Pasobra mi ta tin ku analisá balansa di pago. Awor kon mi por mi mi por analisá balansa di pago si mi sa ki ta sosodé ku petroli, si mi no sa ki ta sosodé ku turismo, mi tin mi tin ku lesa over di di cruise shipnan ki ora etcetera etcetera. Nos no tiene nai na BBB. I nos gobièrnu no ta duna nan balor tampoko. Anto esei ta pone ku nos ku nos ta ya. Eigenlijk ta sector priva awor aki ta tene man cu cu e un tiki turismo, pero voor de rest bo ta tende tin nada. Two base tende no no ta compronde, ta papia di un green town, si, no, ya. Pero un cos mester sosode y manera mi a bisa e conan awor mester inventa wiel, blue economy tin cu wak bo desaroyo di bo economia, bo medio ambiente, equity social, anto nan tur teniendo cuenta cu bo laman cu tin rondó i bo. Ke men, blue economy ta tene cuenta cu bo laman. Nos laman ta super importante, nos por pisca i nos turismo di duik i gewoon pootje baden ta depende dje laman blauw ei. Ke men bo mester cu e conceptonan di blue economy anto hink'é den bo gobierno. Orange economy, nos hendenan ta bon den cultura. Bo tin cu engancha e parti di cultura, creatividad, manera nos a cuminsa haci, pero e ta structural, a dicidi di cu e murayanan grandi den Punda, laga nos artistanan pinta, pero bo por haci hopi mas cos, caya caya, Tocamento di di piano cu wals den e den e landhuisnan cu nos tin den Punda cu otro banda. Bo sa? Nos tin blues festival, nos tin North Sea Jazz Festival, nos por haci hopi dje cosnan. E ora bo ta papia di Orange Economy. Ke ben bo no ta wak e parti di e mucha mester ta cognitivo, rekenen en lezen. No, e mucha ei si e ta un bon tokadó di vio òf un bon tokadó di di whatever, nan por gana un nan pan di kada dia na un hotel. Bo tin bo donut economy, kaminda bo ta bisa, hepa, e parti sosial di mi hendenan tur hende mester por biba bon. Esei ta e parti paden dje donut. E parti pafó ta ku bo mester tin un parti bo mester komprondé ku bo habitat, e kas ku bo ta biba den ku yama Kòrsou ei di 444 vierkante kilometer, e mester keda sostenibel. Nos no por basha e lugá aki ku beton ku ku Asfalt. beton ku asfalt. Sí, sí. Paso ta juist ene nan ta bini pa kore bicycle den naturalesa, kore trike ku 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 yami kone quad, etcetera etcetera. Awor si no tin mondi, si no tin seru, aba yega bai Sint Maarten, einan nan a kibra e lugar completamente. Na parti Dutch side, nan a kibra. Un hende ke traha un kas, el a kohe un pida dje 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 kòrta un pida seru, sobrá di e bèrdè kai bin abou. Sí, sí. Ora bo ta na Philipsburg, ora bo ta wak un lugá dia baso bo ta wak, pasobra henter e bèrdè a kai bin abou, pasobra un hende ker a traha un kas riba tòp dje seru. Sí. Awor Ruben, si dado kaso manera aki na Hulanda nos ta nos ta bibando awor aki prijsnan di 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 um, gasolin ku gasoil ta bayendo haltu inmensamente. Awor Bo aki sei te ainda guerra. depende unda bo ta biba. Bo bisa mi ta Sei kore te bai guerra. bai België, mi ta kore bai Duitsland, mi ta tengo tin mas barata. Ama mira aki nan ayera tardi banda mi kas, um, gasoil tabata 2,30. El a Si subi bo ku un yabo, euro. si bo yabo ki Di december pa awor el a subi ku un euro. Sí. Bo, bo yabo situacion ei yega na Kòrsou, kon kiko tin ku sosodé segun abo di parti di gobièrnu? Pasobra aki na Hulanda atrobe ta gritando awor ku preshon riba yèta pa ei mester ba akseins, mester ba btw riba gasolin pa asina ei duna un tiki mas ruimte na e e hende kinan. Ki bo ta kere gobièrnu di Kòrsou mester hasi? Bon, nos tambe, ma e kon ei ta hopi short term, pasobra si e guera aki bira largu, ami no ta kere ke ta bira largu, Entonces, si e bira largo, ta henter economia ta cai den un, un stress enorme. Dus mi no ta kere ki koki ta sostenibel largamente. Um, pero si ta riba short term, ta asina bo tin ku yuda, pasobra e, e, e ta, ta mercado liber ta decidi prijs di petroli. Anto si no tin, si no tin gasolin, etcetera, etcetera, tur cosa ku e awa, no? 60% di tur di tur petroli ta pasa via Hormuz ku e otro lugá ei banda di Saudi Arabia, no? E dos bandanan di Saudi Arabia. Sí. Dus Ya, mi ta wak e koki hopi difícil. Ami ta kere Merka kuminsá ku un um, komo ta yama e kos? A kuminsá ku un guera ku e no por terminé manera e ke. Un hende a bisa e kos ei hopi bon. Kon bruá Merka ta? Merka bringa Taliban 20 aña pa pone Taliban bek. Despues 20 aña i 3 triyon di dòler ku nan a gasta na Afganistan, kuminsá bringa Taliban, 20 aña despues duna Taliban su pais bek. E Iran a disidí di pa loko tira bom, mata tur general, maña ayatola, etc. Khamenei, awe nan a nombra yu di Khamenei. Awor bo por comprende e rabia ke yu ei tin, nan a mata su tata, nan a mata su kasá, nan a mata un yu di dje i un nietu di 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 Ali Khamenei. Ta e hombre ei ta bai disidí awor aki. Anto e ta hopi ma brother di e elitenan di militar ku su tata tabata ta. Ke mi ta wak e kos aki hopi hopi skur ku nos por bai na un manera drechi, pasobra mi ta sinti, mi no ke, pero mi ta sinti ku si Israel sintié ta bai wòrdu birá un Gaza, e ta bai tira bòm nuklear riba Iran. Anto e ora ei nos tur a koe awa. Dus mi ta spera ku China ku Rusia ta bai papia ku Merka, pasobra ta Merka ta e úniko ku tin sierto level riba Israel, pa e kos ei no sosodé, pasobra e ora ei sí nos a kohe awa, pasobra bo no por dominá Iran ku un bòm nuklear. Iran ta demasiado grandi. Iran ta kasi mes grandi ku West Europa. Ke men bo tira un bòm nuklear na Teheran, esei un ke men ku e misilnan ta stòp di yega ni Saudi Arabia ni Israel, ni e merikanonan. I Iran m'a komprondé sa den kua hotel tur e soldánan merikanonan ta. I awor ku a mata 30 ku 40 general, mi ta haña ku Iran ta rustig mes ku e no a mata, ku e no a tira mas bòm riba e hotelnan kaminda e sòldánan merikano ei ta keda. So ta guera tin tòg? Ante gainan ei ta den uniform nan ta bistí. Sí, sí. Bon, ban, ban Dus spera ku- Iran, Iran tin tur derecho di bombardiá e garnizoen ei ku ta den hotel awor. Den hotel, sí. Ban spera ku nos ku lo bini un, manera bo ta bisa, lo bini sierto kòmbersashonnan pa asina kalma e kos aki, pa nos no yega enanan. Um, i e efekto aki na Hulanda sigur nos a sinti el drástikamente kaba. Mi ta mi ta sinti falta di sierto kòmbersashonnan, splikashon na Kòrsou ki ta bira efektonan pa ku Kòrsou tambe, pero mi ta te asta riska bisa por ta no ta bunita pa bo bisa pasobra bo ta bo no ta papia sin sa detayes kontra di un gobièrnu, pero ta manera nos a kustumbrá, nos a kustumbrá ku ora e kos ta mas leu e ora ei e pueblo di Kòrsou ta haña informashon. Anke mi ta verwagt òf bo ta verwagt ku mas na tempu ta kuminsá duna informashon riba e situashonnan aki i kiko ta e sektornan, kua ta e sektornan, nos a bai di turismo, kon fuerte turismo lo keda si dado kaso e guera mester sigui kana bai otro direkshonnan, entre otro den área di Europa kinan tambe. Mi ta spera ku e komishonnan aki kuminsá un tiki na Kòrsou, anto nos tin ku keda vigilá esakinan Ruben. Sí, sigur sigur e e dòler merikano a baha ku 10%, 15% kontra di e euro, esei ta pone ku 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 nos ta haña turista ainda, pero seka nos si e kosnan ta bira hopi karu pa yu Kòrsou por kumpra sierto kosnan. I aweró ta bin skarsedat na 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 Merka, eh. Skarsedat di kuminda, skarsedat di sierto kosnan, pasobra nan no ta honra e dòler mas. Esei hopi hende ta bin sinti e kos ei. Ruben, un ora bula, mi tin ku finalisá pa awe. Nos ta keda den kontakto. Mane mi a bisa, Sigur, sigur. Mi tin ku start ku un kos bek aki, ke men di keda pendiente un par di yamada ei. Semper na òrdu. Bon, danki. Te despues. Ayo! Ciao. So na, normalmente dje bacha luna nochi mi ta conversa cu diferente parlamentario, pero awe un cos otro, nos conversa cu Ruben Suriel, dushi programa, bon nivel, mi ta spera nos a yuda informa nos hendenan mas y mas, mi ta spera cu nos ta yuda amplia conocemento di nos hendenan, anto kisas yuda te hasta tambe duna cierto direccion of idea pa cierto manehonan riba pais. Na mi gradici un y tur pa tabata huntu ku nos awe. Nan mi gradisí tambe. Bo ta bisando mi un koi? Nan un seña den kamera kalke kos. No. Ok. Nan mi gradisí un i tur ku ta sigui e página entrevista ku nos ta nos ta hasi nos bèst pa tene e tempu kòrtiku òf e tempu tiki ku nos tin pa keda informá nos hendenan. Mañan ku Dios ke lo mi ta live for di Amsterdam un rato asina. No masha largu, djis un rato so mi ta dòp e bandanan sigui bai, anto mañan anochi tambe Mariela lo t'ei ku Let's Talk Faith akinanan i djaweps nan mes lo t'ei tambe ku Spectrum. Danki na unu i tur ku t'ei. Danki na e señora ku a pasa awe na truck di kome kere sinti fal di Vroege Vogels. Señora felis anochi pa bo tambe. Shonante despues. Chau. Pa análisis y opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividad ta nos mishon y nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku.